אמן, כי תעשה למלחמה על אויביך ותנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה והבאת אל תוך ביתך וגילך את ראשה ועשית את ציפורניה והסירה את שמלת שביה מעליה וישבה בביתך ובכית את אביה ותמה ירח ימים ואחר כן תבוא אליה ובלת והיית לך לאישה והיה אם לא חפשת בה ושלחת לנפשה ומחור לא תמכרנה בכסף לא תתעמר בה תחת אשר ענית לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחרנו מכל אמונתנו לתורה טובה ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן כי תהיינה לאיש שתי נשים האחת אהובה והאחת צנועה וילדו לו בנים האהובה והצנועה והיה הבן הבכור לשניה והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן הצנועה הבכור כי את הבכור בן הצנועה יכיר לתת לו פי שיניים בכל אשר ימעשה לו כי הוא ראשית עונו לו משפט הבכורה אמן זכר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן כי יהיה לאיש בן סורר ומורה איננו שומע בקול אביו ובקול אמו ויסרו אותו ולא ישמע עליהם ותפסו בו אביו ואמו והוסיעו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו ואמרו אל זקני עירו ואיננו זה סורר ומורה איננו שומע בקולנו זולל וסובה ורגמו כל אנשי עירו בבנים ומתו ביער טהרה מקרבך וכל ישראל ישמעו ויראו אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת ותורת המת וחיו עולם ותורת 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 ברוך אתה אדוני נותן התורה יגל ויתגדל שמח רבה אמן ואתה ירחי אותי ויאמר יקום עשותי ויסמח ולתענה ויקרב משה אמן ונכון וחיית לחובת ישראל והגלה ובזמן קריב ובו אמן אמן ישמר רבה מברך ברוך אתה אדוני אתה עלה ויתעלה שמי.